Tamni juta muja party, Jonojati party. Borok tamo tamo khlai tong, bwskang event nukha norok. Sombulal Chakma, Sombulal Chakma, a jagani je samununi chini Tiprasa rokno ringwi twlangwi, nokni rang rinani, wngnani facility rinai hinwi twlangwi meeting khaiwi bo a jagao je chini siya nukya chini Tiprasa rokno BJP ni flag romriwi abo khe khlai tongo. Norok srai srai sai mano, 2018 hoite tak 2022 pai tongkha, BJP rok development ni mungwi kutaya duita zero se khaikha borok, duita zero. Te kun phan khlai maya ko. Te sai tongo borok sabka sath sabka bikas. Norok nugwi tongo bo jaga bikas wngkha. Tak bo chini Atharmura Bormura o chini Tiprasa rok twi kaham ma nungya malaria ni bagwi thwi tongo. Tak bo masing phaikha. Tak bo chini Tiprasa onek borok tongo. Rijai ri kutung chunani ri maya hai se. Horo borok hor khai thwi tongo, amtwi hai tongo hai se. Tak bo chini borok phunga khe mai chuchuwi bolongo habo boni buphang phalwi da, bol phalwi da, saringni chanani bebostha khai mano. Tamo bikas wngkha, norok nugwi tongna ble? Din phaikhe nugwi tongo. Hwnkhe tamo bikas khaikha ba BJP? Sabka sath, sabka bikas. Buku bai samai simi glak, kam khai phano nangano. Abakheno BJP sorkarno 2023 o te naiya, Tiprani jonogon rok buji baikha, 2023 o BJP ni jaga Tiprani hoite kwmajak. Kok pijai tongo social media ni bisingtwi phainai December 5 tarik o Rajbari gate o phainai eba borok oro road block khainai bas jorte kubui abo norok tamo sana muchung. Abo social media ni bisingtwi ang bo nukha, ang sana thango, BJP wngthun, CPM wngthun, jesa wngthun, Bubagrani Rajbari ni, Rajbari o kasuna khe bachigo, Bubagrani gate jora phainani bono khomota kwrwi. Jodi phaikha khai, Assam Agartala lel lama wngthun, nini sorok lama wngthun, kheto haju khaimai khai, mo YTF Bubagrani borok mathiya kan twi hai se, kheto haju khaimai khai, khai riwanai se, rel bo lai manglak, gari bo lai manglak, sabo nuk lai na phurai se. Bubagrani sengkaro tago mathiya kainai koi se. Rei paiya kho norok. Jamatia je chini ha bubagrano je Kokborok maya hinwi omo twi tamo sana muchungo. Belai belai hambai norok media person rokno. Patal Koina je samani bubagrano je Kokborok maya hinwi. Ang sana muchungo Tipra haste o Kokborok sawi amtwi hai kwbangma leader bokhorokni bwkhani bamoswk kwbangma Kokborok sawi risa twiwi risa chumui amo hai kwbangma leader rajniti khaikha, kintu tabukso jotoi chini Tiprasano kutta phano rimaya, Tiprasano phiyok bo maya kho. Ang Patal Koina sana muchungo, Patal Koina je somoi TPF phaiphuru bo rigena no chumkha, risa kankha, risa sorkha, sara duniya joto kisu Kokborok saka, bo khaikha bo tam khaikha bo, tam khaikha hajar hajar chini Tiprasa rokni public ni thani rang thogwi bo tam khaikha NRC ni case ni mungwi hajar hajar rang lakh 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 thogwi bo tini Tiprasa rokno lathi riwi tabuk BJP sorkar thang habwijak. Ang Patal Koina sana muchungo, nwng je chini Tiprasa rokni thani lakh lakh rang thogwi thokokmani 2023 ni pore nono Tiprasa, 19 dopha Tiprasa, ri nono bosta kichik chumriwi totra dukhui romo lama botok soprewi nono swprakano. Patal Koina nwng sabo bubagrano 2023 ni election paikhai Shillongo kha nangnai, Kolkata kha nangnai, ang sabo Patal Koina bubagrani darte se nwng taksu joto Tiprasa rok nono bosta kaniyawi bos toni waisi. 2023 ni pore bosta kichik kaniwi totra dukhui domoi sopre wanai si norok. Aphuru kebo mana khai manglak Patal Koina. Ang sana muchungo nono, nwng sabo bubagra Kokborok maya, nini BJP o tongo, chini deputy CM, bo tangwi Kokborok bai basani maya, bo tang Kokborok thaibo kok saya, bwkha si kaham wngna nangnai, dophani bagwi samung khaini, Kokborok sakai, ri borok kankhai, risa sorkai, bokhorogo risa ma bai simi bai wngya, bwkha se bwkha, mo bwkha se pura bubagra, mo bwkha se pura Tiprasa ni wngna nangano, abo hinkhe se chini Tiprasano mwthang manai, ang o kokno sana muchungo. Acha, tei kaisa swngmung hwnkhe, o je wngkha bubagrano je samani 2023 Bidhan Sabha election paima pore bo Shillongo je khar thanai hwnwi, ang bo joti kubui. Ang sakha ble, bubagra to bini je umor paiya sak, bo Agartala no tongnai, bo Rajbari no tongnai. Kintu Patal Koina ni ang guarantee ri maya, ang tamo guarantee maya hwnkhe Tiprani public rok jotono jolijak, bo lakh lakh, hajar hajar, koti koti rang je bo NRC ni case ni bagwi bo je rang collect khaimani, tao bini NRC kwmai thangkha, dismiss. Bo tabuk kirijagwi BJP thang habwi ang saini saka, 2023 ni pore bono kebo kasui maya, bosta kichik bono kaniwi Tiprasa rok bazar botor totra dukhui romwi sopre wan haisi. Ani bubagrani kok le saimiya, bubagra le Tipra haste on tongnai, kintu ang Patal Koina kaisa kok kwchana muchungo, jodi nini thani rang puisa tongkhai, nwng Tiprani phataro tongnani bagwi jaga ready khaidi haisi. Bukhukjwk Patal Koina BJP o hapmani yagulo bo tamo Tiprasa amchai tamo develop khaikha, abo norok sai man? Norok srai srai sai mano, norok to social media tei kaham khe sai mano. BJP rok je o Sabo je PM, India ni Prime Minister no kebo challenge khaimaya hinwi, amo twi tamo sana muchung, nono YTF ni. नमस्ते मोदी जी, मैं आपको कहना चाहता हूँ, पादल कुइना बोलता है मोदी जी को चैलेंज करने वाला आज तक पैदा नहीं हुआ। मैं मोदी जी को चैलेंज करके बोलता हूँ, अगर दम है ना मोदी जी, यूटी करके दिखाओ त्रिपुरा में। अगर दम है ना, अगर दम है ना, डायरेक्ट फंडिंग करके दिखाओ। अगर दम है ना, बीसी इलेक्शन करके दिखाओ। इलेक्शन करने से डरता है। आप बोलता है बीजेपी नेशनल का सबसे बड़ा पार्टी, हम तिपरा मोथा तो छोटा पार्टी, फिर भी बीजेपी को चैलेंज कर रहा हूँ। अगर दम है ना, बीसी इलेक्शन करो। अगर दम है ना, डायरेक्ट फंडिंग के दिखाओ। अगर दम है ना, यूटी करके दिखाओ। मैं चैलेंज करता हूँ सोशल मीडिया की ओर से आपको।